Bona tete na bona yeye, ndedi ndolo na musango babe dongolasu, o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela sulabon bwa wenge di mala o langa o kalata Mateo, be pasi be londe be lalu. Miemba dom na mtoba na dom na samba. Nde biyana di malangamo esele biso di kwalena loba lendolo akoti pemba. Loba lendolo akoti pemba, loba lendolo atondimba. Nama kwala pete loba lendo loba lendo atondimba. Tete yende elongi mulema muma longo no. Nde elongi mulema musima pula no jesele. Onyola bonbwa wenge telewinda monyi mudimongo musangi musibe biso nadiwele jolo muya umongo tongwani yalango o dinala Kristo Yesu sangu. Amen. Mateo bepasi belalo. Miemba dom na mtoba na dom na samba. Oten e tilabe ninkana. Nde niponda Yesu adubisa benno na mo awa o madiba diboki mene nde ombwa mo ita itelame na mo ene mudi mwaloba muma siba kambenga mupo omoniao nde ombwa doi dita diwa omoni di kwalana nunde e munam nyandolo na dolisano. Amen. Bona tete na bona yeye. Yen eyala. Na bonde nyongi osobwaten tobo tobo. Njeye na ekwalabe o nyola Yesu Kristo. Nunde e munam nyandolo na dolisane no. Eyala etande nyola Yesu. Nde ebeida su ya banabaloba. Yeso tena jemo. Yetena na mlema monde di tombino udubise. Ebeida su ya banabaloba mabolana. Doila tete. Di beme onyola su. Di kwale lambo. Nde di kwali sane pe biso lambo. Nasibi nga odia onenge. Nge tete akwali sane no uwa onyola njeto nja weno. Nde onyola bonbunya papaloba apulana otimbisele ye ala penya. Ye nebe mlemlemwe ala kapoka nje Kristo wakusino onyola nje kem. Nde ongele ye ala. Ombusa wa jongele ye ala anyandolo. Nyana ye ala nde ye museba ne longi. Ye na idongamente uwa la jomele wa obetikan bongo balunge bese. Wongere temo. Uwelende wamene miyodina. Wana wadangwa kaponda doi laluba onyola ngoi. Wana umadangwa kaponda doi laluba onyola ngoi. Yetena osimadangwa kaponda di doi. Yetena wende ngadongo diwo lama ba ngadiwo lama lalu ngadiwo onyola ibwea. Anane wa momene omiende masongo. Na obusise edubaloba o mbadango nyalunge. Anane wa momene na obusise edubaloba o mbadango nyalunge. Tete asimombwea
nge na misoma bato mamumbu yano amombo yande mulema mongo anane wa momene nde amende pe okwala onyolango na adolisane wa. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala lunge onyola yene yalandolo osebe dino biso ate abeya biso bon bunya bwa wenge tete na dibwele ojemba doi le na di bemsabe onyola su ama sosme owa na ninka ebe ndedi omoya mikusa na bana banywe omoya mbo ate nde na omoya mwemba mongo na mabwanyongi ososme owa tobo tobo o nyola sangwam nyena mbu mtoba wenge alo onongimo omuya omongo tete lele mbotao njena opeti seno onyolao lele mboao njena obonsane nomo na masosme owa o dinala Yesu tete na otele winda moi omunya bonbunya wesele na mwene mongo mupanye bana bongo oto njika nya ya betikan ba masobe no nde bo makabe bonbunya na mbasa muyao na yandolo nyena nyende eyembla na kweda Kristo o nyola mona monya sute edubeti kebe yongo obundia na obundia. Amen. Yehova loba momene apanyise eduba omoyanyu o Kristo Yesu. Amen.